Niam laus tus neeg es nws twb hais tias nws mus hauj lwm xwb, yog vim li cas ho muab yus nplov? Lub sij hawm uas yus hais txog ces nws muab lwm yam coj los hais cuam tshuam kiag xwb li no es puas yog nws muaj dua tus hluas nkauj tshiab lawm yom? Qhov no koj tig mus saib hais tias yav tag los thaum uas neb yuav ua sib ntsib ntawd es nws puas muaj txoj kev zais hauv nws lub neej rau koj? Txawm hnub no neb yuav yog nkauj nraug yog niam txiv li cas los kav liam, tab sis koj tig mus xav nkej txog yav tag los hais tias txhua txhua hnub ntawm nws tub kheej ntawm nws lub neej es nws yuav ntsib kev phem kev zoo dab tsi no los nws tsis zais koj. Koj yog thawj thawj tug neeg uas nws yuav xav qhia koj ua ntej. Tiam sis hnub no nws ho tig nplov koj, hnub no nws ho muaj kev zais rau koj, ces txhais tau hais tias nws yeej muaj dua tus tshiab, los yog txawm tsis yog tus hluas nkauj tshiab no los nws muaj qee qee yam uas nws xav zais koj na. Qee yam ntawd yog dab tsi? Txawm hnub no nws tsis tau muaj kiag ib tug hluas nkauj tshiab no los nws tsis muaj koj nyob hauv nws lub hom phiaj tom ntej lawm, ces nws thiaj li pheej zais koj pheej nplov koj, vim nws tsis xav kom koj paub txog khuam lam ntawm nws lub neej ntau tshaj ntawd. Tab sis yam uas hnub no koj yuav ua tsis tsim nyog koj mus xwj txog nws tus hluas nkauj tshiab los yog koj mus xwj yam uas nws zais ntawd. Yam uas koj yuav tau ua ntawd yog cheem koj lub siab es nyob twj ywm li ko, thiab ceev faj koj tus kheej. Vim li cas? Lub sij hawm no tej zaum nws phob thiab yuav tso koj lub sij hawm twg los tau lawm, tab sis qhov nws rov qab los ntawd vim nws tseem xav siv ib yam dab tsi ntawm koj tus kheej es nws thiaj li rov qab los. Yog li ntawd cheem koj lub siab tam sim no, tsis paub hais tias kaj ntug tag kis nws yuav zoo li cas na yom. Los mus rau yam thib ob ntawm no, tej zaum koj yog ib tug hluas nkauj uas koj muab hu nws heev dhau lawm, koj tiv tuas kiag ntawm nws heev dhau lawm, ces nws tsis xav kom koj los kuas nws, ces nws thiaj li muab koj nplov lub sij hawm uas nws mus hauj lwm ntawd. Thiab thaum uas nws rov qab los txog es koj hais txog nws no ces nws muab lwm yam los hais vim nws tsis xav tham qhov ntawd, yuav ua rau teeb meem loj tshaj qhov qub tuaj xwb no. Ces saib seb koj tus kheej nws yog tus twg thiab koj tus hluas nraug nws ho yog tus twg na. Es nyob zoo nej txhua txhua leej os, ntawm no kuv yog Happy, peb mam li sib ntsib ntxiv. Thov kom hnub no yog ib hnub zoo zoo rau koj.